Ila maligassiuineq nammineq kinguaanut, inuit allat kinguaavinut perorsaassooqataaniaraanni, perorsaaniaraannilu pingaaruteqartorujussuuvoq nammineq inuttut maligassiuisinnaanerit. Soorlu illup iluani uninngaannarluni utaqqerusaaginnarneq susassaaleqaluni, meeqqamut isigitissallugu peqqinnartuunngilaq. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerat nutaarsiassaajunnaarpoq. Assigiinngitsutigullu tusagassiuutitigut eqqartorneqartarluni. Pisortaqarfiit assigiinngitsunik suliniuteqartarnerat arlaleriarluta naammagineqanngitsutut tusartualerpagut. Suliniutigineqarsimasut ilaat tassa ulloq unnuarlu paaqqinniffinnut utaqqisorpassuit oqilisaaffigiinnarlugit meeqqanut inuusuttunullu ikiorsiisarneq pillugu Namminersornerullutik Oqartussat nalunaarutaat 2003-meersoq pilersinneqarpoq. Tassunga atatillugu ilaqutariinnermik pisortaqarfiup naalisarlugu ILAPip ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartunngortussanut pikkorissaasarnerit aallartippaat. Aatto. ILAPip aningaasalersugaannik ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartussanut pikkorissaanerit ingerlattalerpaat. Tamanna 2004-mi aallartippoq, maannamullu pikkorissaanerit marluk ingerlanneqareerlutik. Taamatut aaqqissuussineq suminngaanniit aallaaveqarpa? Tassa una inatsiseq 2003-mi pilersinneqartoq meeqqanut inuusuttunullu pillugu ikiorsiissutinik inatsiseq peqqussutaa pilersinneqarmat, tassani periarfissanngornikuugami ilaqutariittut inuussutissarsiutigalugu paarsisarnermik kommuni isertitsisoqarsinnaasoq. Taava taanna nunatsinni nutaajoriarmat, siornatigut misiligarneqarnikuunngeriarmat. Taavalu piumasaqaataat annertusinnaallutik. Meeqqat annertuumik sumiginnagaasimasut taakkununnga inissiivissatut, tulluarsakkatut ilusilersorneqarnikuugami. Taava tassuunaatigut nutaanerani kommunit nutaamik ila isertitsinissaminik piareersarnerani Namminersornerullutik Oqartussat aalajangiinnikuupput kommunit tassuunaatigut tapersersorniarlugit. Taava finanslovimi aningaasat taakku immikkoortinneqarnikuupput ukiumut aalajangersimasunut pikkorissaasarnissaq. Pikkorissaqataasimasut ulloq mannamut 30 missaanniipput. Taakkullu kommuninit piukkunneqarlutik pikkorissaqataapput. Kikkulli ukua pikkorissarnissamut piukkunnartutut isigineqartut? Ukuussinnaapput nalinginnaasumik ilaqutariinnik paarsisartooreersut. Ima ukiorpaalunni misilittagallit. Taakku piukkunnartutut isigisarparput, tulluartutut. Taava aamma ukuussinnaapput aamma kommuni nammineq ilaqutariittut nalunngereerikkatik, soorlu tatigisartut piukkutartut taakku aamma piukkunnartuusinnaapput. Tassaagami atorfinitsitsisarneq taavalu aamma nalinginnaasumik paarsisartut. Taakkuugami kommunip tassami akuerisassai. Nalilersoriarlugu akuerisassai. Pikkorissaaneq piffissani marlunni avinneqartarpoq. Pikkorissarnerillu ataatsip iluani sapaatip akunneri marluk ingerlanneqartarluni. Pikkorissaatigineqartartut ukuupput meeqqat annertuumik sumiginnagaasimasut taavalu qanoq sumiginnagaasimanersut pikkorissaatigisarpaat. Taavalu taakku sumiginnagaasimasut pisariaqartitsilersimasut pillugit qanoq paaqqutarineqarnissaat, qanoq paasineqarnissaat, tunuliaqutai qanoq paasineqarnissaat, aamma sumiginnaasimasut, aamma qanoq paasineqarnissaat tamakkuninnga pikkorissartinneqartarput immersorneqarlutillu. Atortussaminik sulinissaminik angerlarsimaffimmi immersorneqartarput. Taava pingaartittarparput aallaavigissallugu meeqqap pisariaqartitai qitiutinnissaat. Taava taanna inissikkaangami, taava Pikkorissartunik aamma suliassat sammuissat qanoq pilersaarusiussallugit immaqaluunniit aallutissallugit taakku ajornannginnerulertarput. Taakkununnga. Karen Lyberth pikkorissaaqataasussatut Ilapimit attartorneqarpoq. Suulli ukua pikkorissaatigisarai? Taakkua piukkunnersaatit aallarniutaasimapput, siullermik ingerlatsinermi sammineqarsimavoq isumaginninneq, sunaana isumaginninneq. Taava meeqqat ukua taakkua suna pisariaqartikkaat, immikkut ittumik pisariaqartitinera sunaava. Taavalu aamma tikissimavavut meeqqat peroriartornerminni arlaatigut minnerusumik imaluunniit annerusumik nalaataqarsimasut. Taakkualu meeqqat misigissusaat, atugarisaat. Taavalu qanoq pingaaruteqartiginersoq aalajaatsumik inuuneqarnissaat. Taava aamma ingerlassimavarput tullinnguullugu aappassaaniarnermi inuit taakku nangeqqippaat attaveqaqatigiinneq, tassa imaappoq oqaloqatigiinneq. Taanna aamma oqaloqatigiinneq, oqaloqatigiinneriaaseq inersimasunut aamma. Soorlu aappariit imminnut aamma oqaloqatigiittariaqarput. Taavalu oqaloqatigiissutigisassat assigiinngitsut soorlu qanoq iliornikkut nammineq nalornissutigisatik imaluunniit anninnissaanut arlaatigut tunuarsimaaffigisatik sungiusarpaat oqaatigisinnaanngornissaannut. Taavalu ilanngullugu aamma sungiusarlugu soorlu meeqqamik oqaloqateqarnissaq. Tassa taakkuunerusimapput. Ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartunngorniartunut pingaaruteqarpoq meeqqap ilaqutariinnermik tunuliaqutai paasissallugit. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq aamma soorlu meeqqat ataasiakkaat tunuliaqutaat paasilluassallugit assigiinngitsuugamik tamarmik, meeqqallu tamarmik assigiinngitsunik pisariaqartitsisarlutik. Kisianni taakku meeqqat aamma soorlu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut pillugit. Ilisarnaatit, qanorlu meeqqat inississimasarnera paasisariaqarpoq. Ilisimasaqarfigisariaqarlugulu qanoq iliornikkut tapersersorneqarsinnaasoq. KANUKOKA-p misissuinera aallaavigalugu nunatsinni ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut sisamaapput. KANUKOKA-mi isumaginninnermut peqqinnissamullu tunngassuteqartunut siunnersortaaneq Kisia Bruunip tamanna ima nassuiarpaa. Ilisimareerikkatsitut taanna periarfissaq naapertorlugu taamatut meeqqanik inuussutissarsiutigalugu paarsisussat piumasaqaatit naapertorlugit perorsaasutut ilinniarsimasuusussaapput. Kisiannili nunat tamakkerlugu kommunit pinngitsoqaratik perorsaasunik amigaateqarput imaluunniit isumaginninnerup iluani ilinniarsimasunik tamarmik amigaateqarrapput. Taannaannarluunniit aallaavigalugu ajornakusoortorujussuupput perorsaasutut ilinniarsimasut taamatut inuussutissarsiutigalugu paarsisartutut atorfinitsinnissaannut amigareermata pissarsiariuminaareerput. Taava aamma akissaatit ulloq unnuarlu suliffiugami taakkuinnaallutillu angajoqqaarsiat ilaasa annikigisarpaat aammalu perorsaasut pissarsiariuminaannerit pissutigalugit kommunit taamaalillutik ilaatigut isumaqarput katsorsarneqartussat imaluunniit annertuunik meeqqat perorsaanikkut allatigullu ikorfartortariallit taakkuussasut ulloq unnuarlu paaqqinniffimmut inissinniarneqassasut. Atorneqarnera taamaalilluni killeqarpoq. Illuatungaatigut aamma kommunit oqariartuutigisarpaat ullumikkut nalinginnaasumik meeqqanik paarsisartut ilaqutariit taakku amerlanerujussuummata taakku atugarisaat pitsanngorsarneqarnissaat orniginartinneqaraluartoq aammalu pisariaqartinneqaraluartoq, piginnaasaasa qaffassarnissaat aammalu paarsinerannut aningaasartuutit, aningaasat tunniunneqartartut ullumikkumut naleqqunnerusumik aamma annertussuseqarnissaat kissaatigineqaraluarluni. Kommuni perorsaasullu ilinniarsimasut peqatigiiffiat PEP ilutigalugu ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut atorfinitsittarpaat. Tassa imaappoq kommunip ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartutut piukkunnartut PEP-mut innersuussutigisarpai, aatsaallu PEP akuersippat qinnuteqartut ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartunngorsinnaallutik. Soorunami isumaqarfigaarput ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut iluaqutaassasoq nunatsinni imaakkamik meeqqat inuusuttullu sumiginnakkat utaqqisut ikilisarneqarnissaannut ikorfartoqataasussaammata. Taavalu aamma eqqarsaatigalugu immaqa meeqqat ilaat ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni paaqqinniffinni pisussaagaluit meeqqeriviit ulloq unnuarlu angerlarsimaffik angivallaarnera pissutigalugu ilaqutariinnut minnernut pisariaqartinnissaa, tassami pisariaqartikkaa. Tassa taamaattumik uagut soorunalimi PEP-minngaanniit isumaqarfigaarput taakkua ilaqutariinnut inuussutissarsiutit paaqqinnittartut iluaqutaasorujussuussasut. Ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut perorsaasutut assigisaanilluunniit ilinniarsimasuusariaqarput. Assingi tassaapput ilinniartitsisoq imaluunniit peqqissaasoq. Ilinniarsimanngitsulli mattunneqanngillat immikkullu ittumik qinnuteqartoqarsinnaalluni. Tassani qinnuteqaateqartumik piumasarisarpagut ilinniarsimasuunngikkakkaanni inulerisimagaanni minnerpaamik ukiuni tallimani. Taavalu taamaallugu immikkut ittumik qinnuteqartoqarsinnaavoq taavalu ulluunerani aqutsisut ataatsimiinneranni eqqartorneqassaaq akuerisaassanersoq imaluunniit akuerisaassannginnersoq. Ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut perorsaasutut aningaasarsiaqartinneqarput qaammammut 16.418 koruunit sisaramik. Tamannami taava PEP-mit qanoq nalilerneqarpa? Ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut perorsaassuseq oqareersugut aningaasarsiaqartinneqartarput. Soorunalimi nalunngilarput ullutsinni perorsaasut aningaasarsiaat annikitsunnguusut aamma ima angigisassaanngilaq soorunalimi, taama suliaq annertutigisoq, ilaqutariit inuussutissarsiutit paarsisartut annerusumik meeqqanik sumiginnakkanik imaat tigusarmata. Taamaakkami suliaq sakkortoorujussuuvoq soorunalimi aningaasarsiaatigut pitsanngorsaalineqarnissaa aamma anguniassallugu imaat isumaqatiginninniartarnissaanut uagut PEP-minngaanniit tigunikuuarput. Ilap pikkorissaanerani peqataasimasut toqqaannartumik ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartunngorniarneranni akuerineqassappata PEP-mi taava suut piumasaqaatigissavai? Tassani siullerpaamik piumasaqaatigissavagut pikkorissarsimanerisa imarisai. Ajoraluartumik imarisai pikkorissarnermik uagut piginnginnatsigu massakkut kisianni apeqqutaassapput suut pikkorissarfigisimavai. Pikkorissarnerit assigiinngitsorujussuusaramik soorunalimi nalunngilara inulerisut tungaatigut pikkorissartinneqartartut kisianni ulluunerani aqutsisugut PEP-minngaanniit paaserusuppagit suut taamatut Ilapikkut pikkorissaasimanerani suunikua imarineqartut. Taava tassanngaanniit aallaavigalugit soorunalimi immikkut ittumik qinnuteqartut apeqquserneqassapput tassanngaanniit. Ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartussatut pikkorissarsimasut 30 missarluinnaaniipput. KANUKOKA-p misissuisimanera aallaavigalugu sineriammi ilaqutariit sisamat taama atorfeqarput. Ilaqutariit Mathiassenikkut Ilulissani 2005-ip naajartulernerani atorfinipput. Soorliuna taama sulerusussimasut? Nalinginnaasumik meeqqanik suliaqarneq soqutigisarigakku ingerlaqqinnertut isigivara. Tassa aamma aatsaat misilippara angerlarsimaffiga atorlugu meeqqanik tigusisarlunga uiga peqatigalugu perorsaaqataasinnaallunga inuiaqatigiinni. Sutut ilinniarsimavisi? Uanga perorsaasutut ilinniarsimavunga. Taavalu aamma ilinniarnerma ilagivaat ilinniarnertuujuvunga perorsaasutut Danmarkimi atuarnikuugama perorsaasutut ilinniarnertuunngorniarfianni 2000-imi 1 tungaanut. Taava ilinniarsimanerit sutigut iluaqutaava? Tassa isiginnissinnaanerami meeqqanut tamatigoortumik piareerlugu takorluuisinnaavunga. Tassa imaappoq assigiinngitsutigut perorsaariaatsit ilinniarsimavakka. Perorsaariaaseq ataaseq, oqartussaaqataanermut perorsaariaaseq atugassarivarput. Kisianni pingasuummata perorsaariaatsit tamaasa tigullattaariffiginissaat uanga nalilersoqqinnaartarpara, soorlu meeraq qanoq naalakkersinnaatigisariaqarnerlugu nalilertussaavara. Aamma meeraq nammineertissinnaavara, nammineerluni misilittakkani, misilitani aqqutini tunngavigalugit, atugaqarpat oqaloqatigisinnaallugu. Aamma uani suliami pingaaruteqartorujussuuvoq unneqqarinneq meeqqanut. Meeqqallu unneqqarittunngortinniarnissaat. Angajoqqaaminni assigiinngitsumik tunuliaqutaqartuupput meeqqat tigusartagassagut. Taamaattumik angajoqqaavinut attaveqarnerat pingaaruteqartorujussuuvoq nukissaqarfigissallugu. Ila assigiinngitsorpassuupput meeqqat atorfissaqartitsisut angajoqqaaminiinngikkallarsinnissartik. Piareersimaffiginiarunikku inuit qanoq imminnut kiineriaasillit pisariaqartittorujuugaat nalilersinnaassallugu nukissaqarfigissallugu. Taamaattumik meeraq artukkerlugu maani illup iluani periaasitsinnik artukkerlugu ingerlannaveersaaqqinnaassuarput. Tassa imaappoq piginnaasaat tunngavigalugit aallaqqaammut suliassarput annerpaajunikuuvoq meeqqat uatsinnut attuumassuteqartut, suliatsinnut aamma attuumassuteqalertussat sungiusassallugit, kinaaneri paasiniaqqissaassallugit, qanoq piginnaasaqarneri. Taavalu aamma illup iluani qanoq uatsinnut isigineriaasiat. Tamakkua aallaqqaammut suliassaapput sakkortoorujorujussuit. Tamannaqqinnaap peqqutigalugu aamma pisariaqarpoq inuttut nukittuujunissaq, eqqarsartaatikka nukittuujunissaq. Imaannaanngitsorujuuvoq inuup allap meeraa nammineq angerlarsimaffimmi ingerlannialissallugu. Takussaasorujuuvoq inuppassuaqarpoq meerarinngisaminnik paarisaqartut. Taakku ilaqutariissinnaapput. Aamma isumaqatigiissut tunngavigalugit meerarsiataarsinnaasut suna tamarmi ammavoq aamma misilittagaqarfigereerparput. Kisiannili una meeqqap pinngitsoornani alloriaatissaanik namminerlu imminut inuttut akuerinissaanut suliaavoq. Ilaqutariit Mathiassenikkut ataatsimik meerarsiaqarput. Immikkullu akuersinikkut meeqqat paarisat pingatserneqarsinnaapput. Tassa angerlarsimaffimmi taamanna sullissinerup iluani meeraq allaat ataasiinnaasinnaavoq. Pissutigalugu ikiuiniarnermi aamma siuarsaaniarnermi meeqqanik perorsaanermi eqqaamaneqartussaavoq qanoq meeqqat tunuliaqutaqarneri. Misilittakkat assigiinngitsut uanga misilereersimasakka imaapput meeqqat taamatut tunuliaquttaminnik peqquteqarlutik aqukkuminaattut pimoorullugit sullinniaraanni amerlasuusariaqanngillat. Taakku pingasut PEP malillugu meeraatigineqartussat. Taakku ilaneqarnissaat, nassuiarluarneqaqqinnissaat uanga siunertamik ilagivaat sunniuteqarfiginiarnissaanut. Pissutigalugu annertuallaaqaaq meeqqat pingasut sullittariaqarnera annertuallaartillugu angerlarsimaffimmi ataatsimik ingerlateriassagaanni. Ilulissat Kommuniani inunnik isumaginninnermik immikkoortortaqarfiup pisortaata oqaatigaa kommunip ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut periarfissatsialattut isigigitsik. Qaammarsaanissaq pilerisulersitsiniaanissarlu oqaatigaattaaq. Killormullu sineriap ilarujussuani kommunit ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut pisariaqartinngilaat. Ulloq unnuarlu paaqqinniffiit piukkunnarnerusutut isigineqarput ilaasalu perorsaasutut ilinniarsimasut amigaataareermata inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut piviusunngortikkuminaatsutut isigineqarluni. Nunatsinni kommunit annersaanni, tassa Nuup Kommuniani, ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartut qanoq isumaqarfigineraat aperigatsigu ima akipput. Issuaaneq aallartippoq. Ilaqutariinnut inuussutissarsiutigalugu paaqqinnittartunut inissiinissaq Nuup Kommuniata suli akuersissutiginngilaa ilaatigut makku pissutigalugit. Aaqqiineq atorlugu inissinneqarsinnaasunik suli pisariaqartitsisoqanngimmat aammalu atorfinikkusuttunik piukkunnaatilinnik suli qinnuteqartoqarsimanngimmat. Sulissutigaarput ukiullu uumap ingerlanerani taamatut inissiinissarput naatsorsuutigalutigu. Qaammatini kingullerni paasiniareerluta aaqqiineq taamaattoq soqutiginartutut atorneqarsinnaasutullu isigaarput. Taamatut inissiinissamut isumaqatigiissutinut piumasaqaatinullu tunngasut paasereerlutigit paaqqinnittussarsiornissaq aallartinneqarsinnaasaaq inissinneqarsinnaasunillu toqqaanissaq pisinnaalluni. Taamaaliussaagut pisariaqartitsineq ilaqutariillu paaqqinnittussat pisinnaasaat tunngavigalugit. Issuaaneq naavoq. Taakku meeqqat atorfissaqartitsisut angajoqqaaminiikkallarsinnaanngitsut sullississagaanni nammineq pimoorullugu piffissaqarfigalugulu aamma ingerlattariaqarput. Taannaqqinnaaq tunngavigalugu saniatigut suliffimmik ingerlatsisinnaaneq aamma killeqartorujorujussuuvoq. Ataasiinnaq allaat ingerlanniarneqarnerani marluk inuit aquttariaqaraat suliffik pisariaqarpoq. Tassani meeraq ataaseq atugarliorujorujussuarsimasoq imaluunniit paarineqarpiarsimanngitsoq. Assigiinngitsugut inuttut nammineerluni aporfeqarluaqqeqqissaarsimasoq meeraaninni tamaat nalinginnaasumik peroriartorsimanngitsoq. Meeqqami allami ilallugu ingerlaseriassallugu artornarpallaarpoq.